Takk. Já, góðu gestir. Það er, já, það er greinilega áhugi á lúpínu enn og endalega verður áfram og ég hugsa hann vaxi nú frekar með árunum en hitt. Þannig að ég held að salurinn verður á lítill Jón Gunnar hérna eftir 20 ár. Nú, ég ætla hérna að segja ykkur frá vistfræðirannsóknum á lúpínu sem við unnum fyrir það bil 20 árum og endur tókum að hluta núna í sumari 2011, fara yfir helstu niðurstöður rannsókna ábendingar og enda á því að fara stuttli yfir það hvað kom nýtt í ljós núna í sumar. Á árunum 1988 til 93 þá voru unnar og reyndar fyrr, þar hófust fyrr heilmiklar rannsóknir á lúpínu á rannsóknastofnun landbúnaðarins eða RALA. Það sem ég var starfsmaður á Sankt Sigurði Magnússinni félaga mínum og fleirum og við gerðum þá rannsóknir á gróðurbreytingum, gróðurframvindu í lúpínubreyðum vítt og breytt um landið og það voru þarna ýmsa fleiri rannsóknir, það var verið að skoða útbreiðslu og þróun lúpínubreyð út frá loftmyndum í Heiðmörk, rannsóknir á frædreifing og fræforða í lúpínu og jarðvegslíf og niðurbroti sinu. En það eru sem engungu gróðurbreytingarna sem ég ætla að fjalla hérna. Og þær fóru fram á 15 svæðum á landinu, sunnalands og norðan, á stöðum þar sem að lúpínunni var eiginlega, já, var komið fyrst fyrir í land. Þetta voru aðalega skógræktargirðingar frá skógræktinni og svona friðuð bændalönd og hér frá Skorradal og Heiðmörk í vestri, Haukadalur, Þjórsadalur, Múlakot og síðan austur á Svínafell og Kvískerjum á Suðurlandi. Á Norðurlandi þá var það Varmahlíð í skógræktargirðingunni þar og síðan nokkri staðir í Eyjafirði og út í Hrísey og síðan hann í grennd við Húsavík og inn til landsins og Hveravöllum og Ytrafjalli og austur á Ásandi í Kelduhverfi. Nú, elst var lúpínan í Múlakoti þar sem hún var sett í land um 1950 eða líklega árið 1950. Var flutt til landsins eins og þú viti 46 af Hákoni og hún hafði verið sem sagt svona, já, hafði verið frá 50 til 72 sett í þessi lönd sem við skoðum á Suðurlandi og á Norðurlandi eilítið yngri, fyrst var hún sett í Vaðlarreit og á Hálsi Fnjóskadali upp úr 1954. Nú, hvert var markmið þessara rannsókn okkar þá? Á þessum árum þá var svona byrjuð stórfelld dreifing á lúpínu til landgræslu. Landgræslan var farin að rækta hana í stórum stíl og dreifa og stóð nú aðalega fyrir sáningum en líka einstaklingar. Og mennum þótti brýnt að fá svöru við að fá meiri vitneskju um lúpínuna, einkanlega í hvers konar landi hún breiðist út og hvort hún breiðist yfir gróið land. Nú, hvaða gróður breytingar fylgja síðan lúpínunni þegar árin líða. Mikilvæg spurning er hvort hún víki með tímanum. Menn töldu að hún myndi víkja þegar árin líðu og síðan voru hver er áhrif lúpínunni á jarðveg. Nú, aðstæður á þessum rannsóknarsvæðum, þau voru mismunandi. Þetta var allt frá því að vera ógróið land, örsnauðir sandar og upp í það að vera grónir lyngmóar og brekkur. Við vorum sérst í söndum og melum, moldum, flögum og skriðum, mosa, heiði og lyngmóum og jarðvegurinn frá því að, eins og ég segja, vera örstnauður, kolefnislaus nánast, frum jörð og upp í það að vera gamall skógar jarðvegur þar sem var lyngmói á. Og á þessum tíma þá var lúpínan svona frá það bil hafði hún verið í 10 til 30 ára á þessum stöðum. En nú eru sem sagt liðin allt upp í 50 ár, við erum búin að bæta við 20 árum. Og þetta var mest náttúrulega á láglendi og upp í 190 metras hæð. Víðast hvar vorum við á sléttu landi en þó upp í hlíðum og bröttum brekkum eins og Ytrafjalli. Og meðal ársitinn, hann var, kannski skiptir ekki öllu máli hér en annað sem við skulum taka eftir, það er mjög mikill munur í úrkoma á þessum svæðum þar sem við vorum að vinna. Ef við skoðum það hér aðeins nánar þá er miklu úrkomusamari á sunnanverðu landinu heldur en norðanlands. Mest er hún þarna úrkoman austur í Öræfum
en hún er allstaðar svona og yfir 1000 millimetra meðan við á Norðurlandi þá erum við komin svona niður undir, já niður fyrir 700-800 og jafnvel niður fyrir 500 millimetra. Og þetta skiptir miklu máli og setur lúpínun ákveðin takmörk því að hún er þetta stórvaxin planta sem þarf vel að vatni ef hún á að vaxa, eða að dafna vel. Nú aðferði við rannsóknirnar, við fórum þá sem stáð þessi svæða sem að hún hafði vaxið lengi og rannsökuðum, skoðuðum gróðurfar og jarðveg í lúpínu breiðunum og samanburða landi fyrir utan þær. Og við hugsum okkur þarna að lúpínu hafi verið sáð í land, það sem sjáðu þessa punkta lengst til vinstri, þá tekur hún svona eftir nokkur ára sá sér og mynda þétta breiðu og síðan þegar árin líða þá inn í miðjunni, þá sjáum við semst að merkjum það að hún fer að hopa eða hörfa. Þannig að við reyndum að nýta okkur þetta og lögðum sem sagt mælisnið frá viðmiðunarlandi utan lúpínubreiðunar og inn í miðjuna þar sem hún var að hopa og gerðum mælingar eftir þessu sniði og vorum þessum að skoða misgamla lúpínu, mislangtgengna lúpínu. Hér sjáum við dæmið þetta frá Múlakoti árið 1988. Þá var, þetta er gamla girðingin þar eða utan við hana, þá var lúpínatengin að breiðast út úr henni og yfir á árörin sem hafði gróið upp og þarna var komin sem sagt mosa þemba sem er viðmiðunarlandið og síðan misgömu lúpína og svo elsta inn í girðingunni. Nú við rannsökuðum alls 27 breiður á þessum 15 svæðum og gáfum út, já, skýslum þetta er það er þessi þetta fjölrit RALA hérna sem að hérna kom út hér fyrir, já, 2001 minni mig og það með mér eru þar höfundar Sigurður H. Magnússon og Bjarni Diðrik og síðan kom þarna grein í náttúrufræðingin og við kynntum þetta líka á alþjóðlegu lúpínu ráðstefnun og Laugarvatni 2000 og sem var haldin árið 2000 að mér minnir. Nú, við fórum sem sagt aftur á stúfana nú í sumar og það hefur náttúrulega, já, deilur eða, við skulum segja, umræðum lúpínu hefur ekki dregið úr henni og hún hefur verið mjög polariseruð og okkur var svo lítið leið á hálsi að það hefur ekkert gert síðan við vorum hann hér fyrir 20 árum svo við reyndum nú að sýna lit og fórum á þessi svæð aftur í sumar til að sjá hvað hefði gerst. Og við endur tókum mælingar á 12 af þessum 15 svæðum. Á þremur stöðum var lúpínan horfin eða við gátum ekki fundið gálu mælistaðana. En við reyndum að fara nákvæmlega á sömu bletti og áður þannig að þetta væri vel samanburð haft. Og við spurðum þá hvaða breytingar hafði orðið þarna á þessum síðustu 20 árum. Og áttum von á því að breytingarna væri náttúrulega lengra gengnar nú heldur en fyrr. Nú þá kem ég hérna niðurstöðunum, þær eru talsvert miklar og kannski flóknar fyrir suma en ég sigli nú samt í gegnum þetta. Við beitum annars vegar svo kallari fjölbreytigreiningu til að skoða niðurstöðunar, bera saman einstaka gróðurreiti og við mældum 64 reiti 1990 aftur 2011 og ég er hérna með greiningu á þeim. Það sýni ykkur þessa niðurstöðu fyrst, síðan ætla ég að sýni ykkur svona myndir og megin fara í gegnum einstök svæði. En þetta er sem sagt niðurstaða af þessu komustu í sumar. Svona í saman dreginni mynd þá er þetta niðurstaðan. Þá eru þetta þessi reitir og þessi eftir því sem að reitirnir eru fjær hvor öðrum þá eru þeir ólíkara gróðri. Þannig að reitur hérna sem er lengst til hægri, hann er sennilega ekki með neina tegund sameiginlega við reitin sem er lengst til vinstri. Nú, ef við höldum áfram og tengjum saman reitina, þetta er þá sami reitur í fyrra og seinna skiptið, þá sjáum við að sumstaðar hafa orðið geysilega mikla breytingar, eins og til dæmis hérna. Mikil breyting frá því sem var áður, annars staðar eru þetta mjög litlar breytingar
milli ára og jafnvel nánast engar. Þetta skulum við aðeins og skoða nánar. Og ef við aðeins skoðum þetta betur, reynum að túlka þetta, þá eru hérna erum við lengst til hægri, þá erum við með reyti, svona flestir þeirra eru á viðmiðuna landi utan lúpínubreiða, yfirleitt úr fyrri mælingunum okkar. Hér eru síðan reytir þessu mengi með ungri eða gisinni lúpínu frá stöðum þar sem að lúpína kannski þrýfst ekki vel og hefur ekki eins mikil áhrif, myndar ekki þétta breiður. Hér eru síðan með reyti með þéttri lúpínu lengst til vinstri og hér eru síðan reytir flestir frá því sem við mældum í sumar sem sína merkjum að lúpína sé að hörfa. Og síðan getum við lagt yfir þetta tegundirnar. Þetta er lúpínan, hún er ekki þessum reytum hérna lengst til hægri eftir því sem að blettirnir eru stærri þeim en meiri er þekjan. Og lúpínan leggst hana til vinstri. Og síðan skulum við aðeins skoða þessa tegundir. Þá byrjum á tegundum sem er á viðmiðunarlandi. Láta undan þar sem að lúpína mynda þetta breiðu. Byrjum á beitilinginu því sjáum við þá að það er hérna þessu viðmiðunarlandi og þar sem lúpínan er gisin en það er ekki í, það sem ég myndi kalla þetta er lúpínulandið hérna. Og það sem er lúpínan verður gróskuleg. Hér er krækilingi, það er sama sagan, það er á þessu viðmiðunarlandi en það er hverfur gjörsamlega í lúpínulandinu. Eins og lyngtegundin að gera, holtasóli, það er sama sagan, hún er þarna hægra megin en hverfur gjörsamlega í lúpínulandinu, bláberjalingi, þegar hér fljótt yfir sögu, lambagra sem er melaplanta, það finnum við ekki í lúpínubreiðunum, það hverfur, sortulingi, það er sama sagan á blóðbergi, það er svona meira á melónum, því við sjáum að það er eingöngu þarna á þessu viðmiðunarlandi, en hverfur þar sem að lúpína fyrir yfir. Síðan förum við að sjá tegundir sem að birta svona meira vinstra megin og eru þess vegna annarkvort færast í aukana og vaxa með lúpínun eða jafnvel nema landi í lúpínubreiðunum og það eru grös, eru þar mjög áberandi, þetta er túnvingull og þið sjáum að hann er bæði á viðmiðunarlandinu, á mjölum og móum og síðan ekstan, færist hann í aukana þar sem lúpína fyrir yfir. Blávingull, hann er ekki, sækir ekki eins í breiðurnar, en þó er hann á landið sem að lúpínan hörfar hérna til að með sé heiðmörkinni. Gulmaðra er líka á því landi, ég sýni ykkur þetta betur og eftir. Hér er síðan vallarsveikgras sem að er mjög áberandi lúpínubreiðum hér á Suðurlandi og verður mjög hérna öflugt. Túnsúra, þetta eru þá tegundina sem við erum að fá inn í lúpínubreiðuna, túnsúra, ætikvönn, snarrót, sérstumstaða talsvert, túnfífill, hann sáir sér inn á auðvöldinu að dreifast og vex í lúpínubreiðum. Síðan er það mosin engjaskraut sem að myndar miklar breiður og teppi gjarnan undir lúpínun, einhverlega hérna sunnanlands, það sem úrkoma er mikil. Hann er sem sagt tegund sem að kann vel við sig í lúpínulandi. Brennisóley, njóli, hann er í þessu landi og síðan þegar við förum þarna upp, hvað skildum við hafa þar, þá færumst við frá graslendinu og fáum meiri eltingu í lúpínubreiðurnar. Einkanlega svona þessum heldur þurrari og norðurlandi, þar verður mikil elting. Blágresi sjáum við á þessu svæði líka, þannig að þarna sjáum við svona í fljótri yfirferð hvaða breytingar verða, þannig að þá má segja þetta við erum sem sagt með melana hérna viðmiðunarlandið og mólendið með gisinni lúpínu hér í miðjunni og síðan graslendi með lúpínu graslendi með blómjörtum og mosa, síðan gisnar það hér og eltingaland hér uppi. Þetta er svona í stórum dráttum þó að séu við ykkur frávik frá þessu. Nú, þá ætla ég að sýna ykkur hérna skauta í gegnum rannsóknarsvæðin og ég fer nú ekki yfir öll en þetta er feitletra þarna það sem að svona við stöldrum helst við, það er Heiðmörkin og Þjórsárdalur og Haukadalur, Múlakot og Skorradalur
og síðan Húsavík, Hveravellir, Ytrafjall, Ásandur og Hrísey. Hér er við mældum fjórar breiður í Heiðmörk og hér er einvera skorningur hann í norðurhluta girðingarinnar. Fyrri myndin er tekin af 1988 og seinni myndin núna í sumar á nákvæmlega sama stað. Og við sjáum að lúpínan hefur gisnað þarna heilmikið og það er komið þarna gras, gulmaðra og mikill mosi í sverði. Ég vil vekja athygli á þessu landi sem er hérna að baki. Þið sjáum hérna hér er vegslóðin sem er hér fyrir neðan að þar var mikið lúpínan, hún er gjörsamlega horfin, það var honum í þessari læg. Þannig að það eru greinilegt að lúpínan hefur látið mjög undan þarna og er á undanhaldi. Og í botninum sem sagt er blávingull talsverður og gulmaðra og mosar, svona frekar rík graslendi. Hérna sjáum við, þetta er nú svo sem ekki réttur skala á X-áfnum, en þetta sýnir reytina hérna frá því að vera 5 ára, breytinguna sem er frá því að reyturinn er 5 ára í fyrirmælingu upp í það að vera orðins 46 ára núna. Að þá sjáum við að lúpínan hún fer að láta undan eftir svona 30 ár og er orðið mjög lítil hérna í elsta hlutanum. En grösin, það er þetta græna, dökkgræna, þau aukast, blómjurtir og síðan kemur þetta mikla mosalag eins og þið sjáum þarna, kemur þetta mikla mosalag hérna undir lúpínuna. Hér sjáum við svona í grófum dráttum þessar sömu breytingar á þekju lúpínunar og tegunda fjöldin, hann hefur svona heldur aukist hérna við teljum háplöntur með árunum. Háu melur, það er nú það svæði Heiðmörka sem við rannsökuðum einna best og vorum í flesta reyti. Þetta er elsti hluti lúpínunar á háu mel og við sjáum að hún er talsvið farin að gisna þar. Og ef við skoðum þessar breytingar hérna, þá sem sagt, var lúpínan lengi vel í fullri þekju hér fram að í svona yfir 25 ár en er núna farin að láta undan. En þó ekki horfin, hún er þarna með 50% þekju, en það er komið í hana gras, blómjurtir og mikill mosi eins og hinnustan. Og hér er, þetta er sýnir það sama, svona heldur fækkun á tegundum. Þetta er svo blettur þarna sem við mældum eftir í sumar, þar sem að lúpínan var farin að hörfa 1988. Sami staður og meiri sér sami kall hérna aftur núna í ár. Þetta er núna í sumarjá og þið sjáum að lúpínan er ekki eins áberandi en hún er samt ennþá hérna jaðarinn svona gisin lúpína en skógurinn náttúrulega vaxið upp. Þetta var einn af þessum blettum sem við mældum. Nú ef við skoðum þá þessar breytingar í Heiðmörk í þessu flókna reyti þá liggja reytirnir í Heiðmörk hérna. Þetta eru viðmiðunarreytirnir gömlu utan lúpínubreiða og þetta fer hingað í þess átt. Og þá má eiginlega segja að þessi breyting að með tímanum þá sé framvindan í þessa átt stefnir þarna inn og síðan niður sem að táknar eiginlega hörfun að lúpínan sé að láta undan. Þjórsárdal, þar myndir nokkuð svipuð, þetta voru þarna örsnauði vikra sem lúpínan var sett á, þarna var dreift líka melgresi, en þarna hefur lúpínan gisnað mjög mikið líka. Og eins og sjáum á í þessum reið, hvönn er þarna talsvett mikil í henni. Og þarna sjáum við þessar sömu breytingar. Lúpínan hefur látið þarna verulega undan svona eftir 25 ár og er orðin lítil í flestum þessum, í þessum breytum sem við mældum í seinnumferðinni. En grös, blómjurtir, aðalega hvönn og líka mosalag er komið í hana. Og þarna er þetta líkt og í Heiðmörkinni breyting þarna. Merkjum hörfun, það er þessi ör þarna niður á við. Haukadalur í Biskupstungum, þar var lúpínan sett í svona hveraflag, þetta er nú ekki svona típiskur staður, en þarna hafði hún hörfað mikið og var komið mikil elting í hana og þarna sjáum við með þetta einkennandi mosa teppi, þetta er nokkra sentimetra þykk og verður mikið berði svona tíma í breiðunum og hefur örugglega talsverð áhrif á framvinduna. En er einkennandi á suður og suðvesturlandi, þetta sér maður nánast ekki á Norðurlandi.
þetta mosateppi í lúpínunni. Nú, hér eru þessar sambærilegu svipaða breytingar, ég fer nú hratt í gegnum þetta. Birki og víð er að koma þarna talsvert inn, mikill mosi, lúpínan orðin mjög lítil. Og þarna höfðu nú ekki orðið mikla breytingar í Haukadal og svona svolítið erfitt að túlka þær. En þetta reytirni voru flestir á svipuðu róli frá, höfðu ekki fært sér mikið til á þessum 20 árum. Hér komum við að Múlakoti í Fljótshlíð. Þar var girt af 1950 lítil girðing niður á Þveráraurum og komið þar með efni við sem Hákon kom með frá Alaska 46, þetta var ræktað fyrst upp og síðan flutt þarna út. Og þetta er einn af okkar mælistöðum, svona sama sjónarhornið, 88 og 2011. Og hér er skemmtileg mynd sem að Þröstur Eysteinsson á skógræktinni sendi mér, ég sá hana fyrst hjá honum en daginn á fund á Húsavík, hún er líklega tekið 1951 í girðingunni. Og sýnir einmitt hérna fyrstu fræberandi lúpínunar í Múlakoti og aurinn hvernig hann var þá. Og síðan erum við þarna sem sagt 60 árum seinna. Þetta er 60 árum seinna, þá er þetta allt orðið mjög gróskulegt. Lúpínan er þarna ennþá til staðar. Talsverðu þekju inn í girðingunni eftir 60 ár. Þarna eru aspir og birki að baki. Melur talsverður, meðal annars Alaska melur, sem að hefur sumstaðar rutt lúpínun út og myndað alveg hreina breiður, en ég fer nú ekki það, en þetta er sem sagt Múlakots niðurstöðunar. Mosaþemban þarna fyrir utan ári eitt og síðan erum við komnir hérna inn í nútíman hér á þessum síðustu reitum, en þegar sjáum við að lúpínar er enn í verulegri tekju, gras og blómjurtir og svona nokkurt mosalag, þó ekki eins mikið og í heiðmörk, en mikil gróska þarna. Og tegundum hefur, þarna eru, voru miklu fleiri tegundir úti á urnum, út í mosaþembunni, þar heldur en er inn í þessari breið í Múlakoti. Og ef við skoðum hvað reytirnir, Múlakotsreytirnir eru í þessu mengi, þá eru þeir svona nokkuð svipaðir heiðmörkin, en fara samt ekki niður á við, vekkið þessi hörfun. Þetta er svona þessi breyting sem við sjáum í Múlakoti, þessi stefna þarna. Þá erum við komin austur í Öræfi að Svínafelli og þarna er stendur í breiðinni Bjarni Diðrik Sigurðsson, sem þá var ungu drengur en nú orðinn gildur prófessor í Landbúnaðarháskólan í dag. Og þarna er lúpínan horfin, það er ekki vegna þess að hún hafi hörfað, heldur vegna þess að girðingin um lúpínan var tekið niður og sauðfé hleypt að henni. Það hefur aðgang að henni bara strax á vorin og hún hvarf þarna eða eyddist á nokkrum árum út af sauðfjórbit. Og þetta er eini staður sem að sauðfé hefur svona rutt lúpínunni í burtu eða já, eitt inni. Og þetta var nú eiginlega til ástæðan fyrir því að menn fóru að reyna þetta sama inn í þjóðgarðum í Skaftafelli, að beita sauðfé á lúpínuna þar, en þar hefur árangurinn ekki orðið svo sami. En við mældum þetta sem sagt ekki vegna þess að það var búið að eyða þarna lúpínunni. Sama var á Kvískerjum, þar undir hamrinum þarna við vatnið á Kvískerjum, þar var svolítið svæði á áraugur þar sem að þeir höfðu sett lúpínun í. Og Halldán, hann fór að hafa áhyggjur af hvað lúpínun var dugleg og lagði undir sig mikið land þarna á Kvískerjum og fór í því aðgerð að eyða henni þarna í girðingunni með slætti og eitri. Og hann fer þarna þetta hverju ári og heldur henni niður með Roundup, en hún er þarna upp í klettum á svæðum þar sem hún kemst ekki. Ég spurði hann hvort hann heldi að hvort að hann myndi lifa lúpínunni eða hún hann, og hann var viss um að það væri það síðan enda. Hér sjáum við gamla girðingarfarið. Lúpínan var á landinu til vinstri, það er sem graslend í dag, og síðan er þarna áraurinn sem hefur gróið upp og komið þeir í mólendi, svona gisimosaþemba.
Og þá förum við, höldum við norðurum, norður í vestur í Skorradal, þar var lítil breiða, það voru nú ekki stór svæði þar, ekki gott mælisvæði, en þarna er lúpínan á þessum blettum sem við skoðum allavega, þar er hún ennþá mjög öflug og lætur lítið undan. Og er nánast í sömu þekju og hún var fyrir 20 árum og í hana er komin mikil elting í undirgróðri en frekar lítið annað og nokkurt mosalag en eltingin er svona einkennis tegund undir lúpínunni þar. Frekar litlar breytingar milli ára þarna í Skorradal. Þá förum við norður á Húsavík. Og skoðum þar fyrst svæði þar sem að lúpína var sett fyrst í skálamel þarna fyrir ofan þarna skógræktin eða við skógræktin á Húsavík ef þið þekkið ykkur nú væntanlega þar. Og menn hafa verið mjög duglegir að dreifa lúpínu á Húsavík og einkalegi melana. Og þarna sem sagt hafði lúpínan heldur gisnað en var samt nokkuð öflug. Það er eins og hún komi færist í aukana í svona köldum og rökum sumrum en síðan ber minna á henni þegar það er þurft og hlýtt. En þarna er hún ennþá mikill í þekju, komið talsvert mikið gras í hana. Tegundum eru heldur fábreyttara inn í breiðunni en fyrir utan. Síðan er hér lyngbrekka þarna skammt frá. Lyngbrekka sem að lúpínan hefur breiðst út í. Og við sjáum þetta sama mælistað, þetta er nákvæmlega sami staður fyrir 93 og síðan aftur í sumar að þetta hefur lúpínan farið yfir og síðan er þetta elsti hlutin, þannig lúpínan ennþá á sama stað. Og hér er lúpínan mjög öflug í lyngmóanum fyrir norðan, það sem er þykkur og frjósamur jarðvegur og hún, lætur sýnir ekki merkjum að hún sín eitt að gefast upp og þarna er komin í hana mikil elting eins og við sjáum við á Húsavík. Er það breiðblaða jurtir sem voru þarna inn í því? Ég hugsa þessi aðalega túnfífell og sóli, við getum að skoða það betur hérna. Jóhann, og þetta eru svona breytingarnar tegundafjöldanum í lyngmóanum fyrir utan breiðuna, þar voru rúmlega 20 tegundur en þetta er mjög fábreytt þarna inn í lúpínum breiðinni. Eins og þið sjáum við, ég er svona innan við 5 tegundir. Þriðji staðurinn á Húsavík var þessi melkollur upp við Bossvatn við skógræktagirðinguna þar sem hún hafði verið sett í til að græða upp melkollan og það hefur víða verið gert fyrir norðan sem hefur verið sett í melkolla og síðan eru þeir gjarnan umgirtir lyngmóum í kring. Lúpínan hún fer hratt yfir þessa mel og græðir þá upp og jafnvel hörfar af þeim en sækir svo í kjölfarið út á mólendið og eyðileggur það. Þetta er sem sagt þessi melkollur, þarna elsti hlutin af honum, hún er farin að gisna og komið gras og svona vottur af lyngtegundum inn í hana, en hún er þarna ennþá til staðar eftir 40 ár. Tegundafjöldin þarna, þetta er svona frekar niður á við og þarna sjáum við fyrir okkur að hún leggur þetta land undir sig hérna sem er neðan við melkollin. Þarna sjáum við eiginlega tvenns konar breytingar. Annars vegar þar sem að lúpínan fer í mela og frekar þurrt land og myndar lúpínu graslendi og hins vegar þar sem að lúpínan fer í lyngmóa með góðum jarðvegi og þar sem er betur meiri raki þar verða algjör umskipt og geysilega mikla breytingar. Lyngið sem sagt eykst og við fáum bara nánast hreina lúpínu breiður. Þannig að það er eiginlega tvenns konar framvinda sem verður þarna á landi. Sama sjáum við hérna á Hveravöllum í Reykjahverfi, þar sem að lúpínan var líka sett í melkolla, landið annars lyngi vaxið og fallega lyngdældir, aðalblóbyrjalyngsdældir eins og við sjáum hérna. Þar sem sagt var hún sett í melkoll hér uppi en hún fer niður af honum og út í lyngmóan og hér sjáum við hvað hún hefur breytt mikið úr sér þarna á þessum 20 árum. Þetta kom okkur svo lítið óvar hvað hún hafi breytt mikið úr sér þarna á þessum 20 árum. Þetta er síðan upp á kollinum, sama snið. Lúpínan er þarna ennþá til staðar en farin að gisna mikið.
Og þetta var nú kannski eitt af því sem kom okkur einna mest á óvart. Þetta var svartur melur kringum 1990. Núna er komin þarna komið vísir af mólendi. Lyngtegundir í þessu og mikil tegundafjölbreytni en dreif lúpína. Síðan 15 metrum neðar eða 20 metrum, þar er sem sagt gamla lyngdaldi með alblábæralynginu. Þar er lúpínan ennþá til staðar og mjög þétt og búin að eyða öllu lynginu. Þar er hún búin að eyða mólendinu en er að búa til mólendi upp á kollin. Þetta er áhugavert. Og þá sjáum við hérna þessar breytingar. Þetta er upp á melkollinum. Lúpínan hefur svona heldur gisnað en er ennþá í talsverri þekju en það koma hérna inn mólendistegundir, elting, svo litið mosi og blómjörtir er hér onni í lyngdældinni, lyngið er horfið, komin í elting og breiðblaða jurtir, það er aðalega blágresið sem vex hér miðinni. Þannig að þetta er eins og svart og hvítt framvindan þarna eftir þessum aðstæðum. Hveravöllum í Reykjahverfi. Hér sjáum við breytinguna hérna á melnum, aukning í tegundum, bara mikil fjölbreytni hér uppi, niðri, gífurleg fækkun, umskipt á gróðri. Ætli ég fel ég ekki bara forstjóra Hafnarþings að gera það. Og hér sjáum við þá svona þennan móa á Hveravöllum sem hefur verið friðaður lengi og tekið við sér, þar eru komin í víðir og kjarr. En lúpínan hún er sem sagt að fara þetta og leggur undir sér læðirnar og dældirna kemur hraðast niður með giljónum, farvegunum, en þetta land fer og reikna með að þetta fara allt undir lúpínu. Og þá eru það, hvernig lítur þetta út á Hveravöllum, hvernig eru örvarnar þar, það er bara samanlega á Húsavík, þetta er breytingin á melkollinum en síðan þessi mikla breyting sem verður það sem hún fer í lyngið. Ytrafjall í Aðaldal, þar var hún sett í skriður og bratta skriður og urðir og það var mjög fróðlegt að skoða hana þarna líka, hún er ennþá þarna til staðar, menn töldu hún væri að hörfa þarna. En hann Indriða á fjalli, hann sagði að hann yrði nú, þegar við komum aftur til hans, að hann yrði nú líklega að éta hattinn sinn því að hann hefði talið og gátti hafa eftir sér að hún væri að hörfa, var í horfin á blettum, en svo hefði bara skrattað kollurinn komið upp aftur og þannig að hann yrði að éta þetta, hann sagði nú reyndar ekki skrattað kollurinn. Nú er ég ekki. Þannig að þar virðast vera áraskipti eða eitthvað kynslóðaskipti í lúpínunni og við sjáum hérna sama blettin fyrr og seinna árið en hún verður ekki mjög þétt þarna, þurrt land og hún er gisin. Hér sjáum við þessa breyting á Ytrafjalli, það er svipað á melónum á Hveravöllum, lúpína lætur undan, hverfur ekki og það kemur inn lyng og þetta er talsvert fjölbreyttu gróður sem fylgir henni, þannig að hún svona áhrifin eru minni en tegundafjölbreytnin hún eykst því að hún eyðir ekki tegundunum sem fyrir voru. Og Ytrafjalli þetta lítur svona út, þannig eru litlar breytingar. Landið, þetta eru melarnir og urðin fyrir 20 árum og það hefur ekki orðið mikil tilfærsla þarna. En þetta er þá myndast þarna vísir af mólendi en kom aldrei þarna þétt og langvarandi lúpína. Ásandur í Kelduhverfi, þar var lúpína sett líklega kringum 77, ég maður rétt, eða var ekki Andrés Arnald sem að setja hann á það, ég held að Andrés geti nú kannski staðfest þetta við okkur. Og þar var framvindan svolítið öðruvísi, hún hafði náttúrulega aðeins, já ekki mikið gisnað, það var komið gras í hana, lúpínan enn til staðar all þétt, en nánast engar lyngtegundir. Og af hverju skildi það stafa? Við höldum að það geti meðal annars verið út af því að þessi litlu melkollar á Hveravöllum, Húsavík,
Ytrafjallið, þetta er land sem er umgirt mólendi, þannig að fræja, það er örugglega miklu meira fræragn inn í þessa bletti heldur en þegar þú er komin lengra út á sanda, þar sem að þar er lengra í fræforðan og þetta geti verið einn skýringin. Þannig að nálægðin við, til dæmis, fræjusbrettur skiptir máli. Þetta er svona tegundafjöldin er á svipuðu róli þarna á sandi og þetta eru merkin stefnan, þetta er svona eins og hún sín og heldur að láta undan þarna. Nú í Vaðlareit, þar, það var eini staðurinn þar sem að upp var vaxið birki á þessum stöðum. Þar var komið birki í landi á þessum stöðum, eða þar sem við skoðum hana forðum og það var komin þarna birki skógur, vaxinu birki skógur og við vorum svona alveg vissir að við værum á nákvæmlega sömu stöðum en svona sama svæði allavega hana. Þarna var ennþá gisin lúpína, hávaxin gisin lúpína inn í breiðunum, ég sýni nú engar frekari niðurstöður. Þetta var athyglisvert að sjá, hún mun örugglega hverfa þarna alveg með tímanum þegar að skógurinn hækkar og verður meiri skuggi. Síðan er það síðasta svæði, það er Hrísey Eyjafirði. Þar er mikil lúpínu saga. Það var Sæmundur Stefánsson sem setti lúpínuna þarna norður við Vitann upp úr 1960 og 1965. Fékk fræ og plöntur hjá Hákonni. Hann eignaðist norður hluta Hríseyjar Ystabæ, girti af og setti lúpínu í landið sem að dreifðist þarna við fljótt melana og þarna er lúpínan geysilega öflug og það hefur verið reynt að eyða lúpínu þarna svolítið og slá og raska stíginni en við fundum þarna svona nokkurn veginn sama staðinn aftur og lúpínan var þar þétt. Hef sýndi lítil merki hörfun og hún er mjög einsleit og það er lítið sem er í henni aðeins breiðblaða jurtir hvönn og skógarkerfið, mjög lítið á lítill grasvöxtur og einhverjum ástæðum kemur ekki gras í hana, ekki mosi, heldur fullri þekju en þá eftir janari 50 ár. Og hún var næstu í koma þegar dríma rjúmpunni í Hrísey. Já, hér sjáum við síðan þessa breytingu hérna, hvar Hrísey er í þessu mengi þarna, þetta er breytingin, þetta er bara þétt. Lúpína þarna ennþá. Nú í Hrísey þá hefur lúpína breyst, ekki að einungis yfir hennar mel neðst í efst á inni, heldur líka er hún farin að sækja mjög út í mólendið. Og menn hafið aðgerið til að reyna stemma stigu við inni. Við legðum þarna út snið 93 frá móanum yfir í lúpínubreiðuna. Og það var búið að slá þetta allt niður og eyða þessu, þannig að við gátum ekki mælt á sama staðum því takið eftir að þarna var skógarkerfill aðeins að byrja að láta kræl á sér. Búin að mynda smá breiðu, en núna 20 árum seinna þá var hann kominn í fleiri hektara. Þetta sýni svæði suður að Vitanum, þar sem að lúpína var slegið niður og kerfillinn og menn sáði þetta til að reyna að koma gras í þetta, en þetta er eitt af aðgerðasvæðunum í Hrísey. Sjáum hér til suðurs, þar sem að lúpínan hefur verið slegið niður, þannig var hægt að fara með vélum. En við lögðum út nýtt snið þarna í sumar til að reyna að meta þessa breytingun sem verður frá því að mólendið fer undir lúpínu og síðan skógarkerfill kemur inn í lúpínuna og þetta endar þetta land í þéttum skógarkerli. Þannig að við mældum þarna fjögur snið eftir þessum frá mólendin og yfir í gamlan kerfil og ég ætla aðeins að sýna ykkur þær breytingar hérna. Hér erum við sem sagt með móan hér, lúpínan er ekki komin, ríkjandi tegundir eru hérna í þessum móa eru beitiling og krækiling, aðeins bláberjaling, þetta eru algengustu tegundinnar. Þetta er tegundafjöldin. Hér erum við síðan með lúpínubreiðuna. Þið sjáðu að lúpínan er búin að þétta sig hérna. Lyngið er horfið, tegundunum fækkar og síðan kerfillinn kominn til sögunar. Hann
er lítill hérna í yngri lúpínubreiðinni, svona komið með 40% þekju hér. Síðan er hann orðinn alveg innráður og með fulla þekju hér og lúpínan er horfin. Og hér er, hérna, sýnum við þetta í töflu sem ég ætla nú gest aldrei lengi við, en hér sjáum við hvernig breytingarnar á lúpínu frá því að vera toppa í 95% þekju og er horfin hér, kerfillinn hér komin í 100%. Tegundir hér í mólendinu 24, 3 hérna. Þetta er eina svæða sem lúpínan hefur eiginlega horfið alveg fyrir utan það sem hún var slegin í, eða henni eitt í öragum. Þannig að kerfillinn verðist vera lausn. Nú, ef eitthvað vill losna við lúpínu, en gróður í kerfilsbreiðum er mjög einslætur. Ég held að þetta séu fyrstu gróðurmælingar sem eru gerðar í skógarkerfilsbreiðum hér á landi og ef þið skoðið hann í sverðum, þá er hann mjög fábreyttur. Það er bara sýna og stönglar. Við fundum rétt örður að tveimur plöntum. Það er eiginlega ekkert þannig en kerfill. Nú, ef við förum þá að helstu niðurstöður rannsókna og reyfjum upp þessar líkil spurningar í hvers konar landi reyfist hún út og hvort hún fari við grónalandið og að gróðubreiningar fylgja lúpínin og hvort hún víki. Þá erum við einhverju nærum það og þetta má segja þetta segilega niðurstöður okkar sem við settum fram fyrir 20 árum og reynum að endur með það núna og þá er fyrsta leið hvers konar landi breyðist lúpínan út og hún breyðist út í mjög breytilegu landi eins og ég hafi séð. Lítt grónum söndum og áreyrum og melum og moldum og upp í velgrófi land eins og holt og mosaheiði og mólend eins og hefur séð. Þannig að við teljum okkur hafa svarað því. Hún breyðist hins vegar ekki inn í þétt graslendi hér á Suðurlandi eða mólendi þar sem er mikill gras og mosi sverði, þéttur sverður, hún fer síður inn í það. Nú breyðist lúpína yfir grófi land og það liggur alveg ljóst fyrir að hún gerir það. Og lyngmóarnir á Norðurlandi eru einstaklega opnir fyrir, nú eru mjög viðkvæmt land og við höfum mörg dæmi um það að hún er að leggja undir sig lyngbrekkurnar og móana fyrir norðan þar sem að land er friðað og lúpína hefur verið sett. Nú hvaða gróðurbreytingar fylgja lúpínu, þá leggjum við bara áherslu það að þær eru mjög mismunandi eftir landshlutum og landgerð. Og þessa lágvöxnu mela og mólendistegundir, þær láta undan, þær lúpínan vext þeim yfir höfuð og skyggir þær út og þær hverfa sem að lúpínan myndar þéttar breyður. Og í staðinn fáum við svona grósku mikið lúpínu, gras og blómlendi og oft er þetta blandað eltingum, við erum á þessum staði í dag, hvað verður eftir önnur 20, 50 ár eða 100 ár, það er ekki gott að segja, þannig erum við stödd núna, sögun er alls ekki lokið held ég. Nú síðan er þetta sem ég benta á þurrum svæðum fyrir norðan, þar eru áhrifin á lúpínunni minni, hún er ekki eins öflug þar og breiðurnar eru gistnari og skamlífari. Staðargróður en hann helst frekar og tegundin getur jafnvel fjölgað. Og við höfum dæmið það að það sé tekið að myndast mólendi á melónum þar eins og hverafull. Nú víkur lúpína með tímanum, hún gerir það vissulega, við höfum sjáum það hérna í Heiðmörkinu og Þjórsárdal og á melum, á þurrum melum á Norðurlandi, en það er einnig dæmið það að hún sé mjög gróskuleg og í fullum þrótti eftir hálfu öld. Og ég held að við getum alveg reiknað með því að lúpína þetta er komin til að vera og það sem að skilir eru góð fyrir að það verður hún viðvarandi í landi bara aldur og ævi held ég þó hún verði kannski ekki svona þétt. Líka minna á það að lúpínan er enn í Alaska. Og hún náttúrulega verður í þessum habitötum eða þessum búsvæðum sem eru hentu fyrir hana. Þó hún verði kannski ekki eins innráð. En hún er komin til að vera, hún myndar fræforða, langlífan fræforða, þannig hún verður hluti af vistkerfinu, það er ekki vafa á því. Nú, við vorum með þessar ábendingar fyrir 20 árum og erum með þar enn að við teljum að lúpínan sé ekki allra meina bót.
og það verða að sýna aðgát og meta vel aðstæður ef að setja hann í ný svæði. Og þið þekki nú þá sögu þessar skýrslu umhverfisráðherra um dreifingu lúpínu og skógarkerfis og aðgerðir gegn þessum plöntum. En við töldum og teljum enn að lúpína henti best til uppgræðslu á víðáttum miklum söndum og mjölum, svo til dæmis á Hólasandi, þar sem að þeir eru komna talsverða breiður, svona gísnar breiður, það er þurft fyrir hana, en hún dafna nú bærilega, við sko sem það sem rakast er í lægðum, en þannig er auðvitað dálítið langt í fræjusbrettuna í mólendi, þannig að ég er ekki viss um að það komi mólendi í þetta á næstu áratugum, það þurfur miklu lengri tíma til. Keldnarhraun og Rangárvöllum uppblásið raun geysilega erfi til uppgræðslu, þarna hefur lúpínu verið dreift fyrir ofan keldur og hún dafnar þarna með miklum ágætum og farið að planta skóg í þetta land. Þetta er dæmi land þar sem að manni finnst lúpínan eiga vel heima. En hún þá ekki að nota hana að okkar mati til uppgræðslu rofsára í annars grónu landi, eins og til dæmis hann í heiðarendanum við Laxamýri. Þar hafa menn, þar eru svona skallarófar í heiðinni. Þetta hefur verið grætt upp með áburði eða jafnvel gras, hérna, heigi, ég veit það ekki alveg. Þetta virðist vera skynsamlega aðferð. Ef þú ferð með lúpínun í þetta land og friðarða þá græður hún jú upp þessa kolla, en hún leggur undir sig allt sem í kringum það er líka í tímann. Nú, hvað kom í ljós 2011? Ég ætla nú ekki að, svo sem að rekja það mikið, en bara að leggja áherslu á það að við erum sem sagt enn, eins og sést hérna á kallinum hérna, stráknum hérna, að við erum enn við sama hikarsort. Og teljum bara fyrir niðurstöður og áleikanir okkar standi. Nú, hörfum lúpínuna, skýrustu merkin eru þá hérna á Suðvesturlandi og þurrir melar og vikrar á Norður og Suðurlandi og kerfilsbreið með Hrísi, það er lausnin komin eins og ég sagði. En hún er ennþá þrótt mikil eftir hálfa öld, eins og í Lyngmóum og rakari melum á Norðurlandi og Árörum á Suðurlandi. Nú það má spyrja sig því hvað gerist í þessu mólend eins og við sjáum á Hveravöllum þar sem lúpínan er enn til staðar ef þetta mólendi dafnar áfram, þéttist og verður gróskuð meira, kemur í það jarðvegurinn, en þá bara lúpínan afturleggja það undir sig eða hvað gerist? Ekki gott að segja. Því er ósvarað, það er ekkit ósennilegt að sé einhverjir siklusar í þessu. Nú svo er að þetta síðasta skógarkerfillin, hann er mættur til leiks og eftir að láta, breiðast mikið út og láta að sér kveða. Og hérna, þá er það bara síðast að þakka hérna félaga mínum Sigurði Magnússinni sem að var með mér í þessum mælingum og honum Bjarna Diðrik á Landbúnaðarháskólanum sem var með mér austur í Öræfum, þar var lúpínan horfinn eins og við vissum, en við lögðum út nýja reiti fyrir ofan Hofsnes í landgræslugirðinguna þar og mertum þá vel og vandlega og förum þangað aftur eftir 20 ár. Allir þrýr. Og ég vil líka þakka honum Sveini Runálfssyni og landgræslunum fyrir að styrkja þetta verkefni myndarlega og gera okkur kleift að fara út í þessar rannsóknir. Hann hefur greinilega ennþá trú á kallinn, þá sé ekki kannski allir, en hérna þökkum honum það. Og síðan var þessi hérna með í ferð og ég har ekki víst að verið með því 20 ár, en hérna ég bara þakka fyrir. Takk fyrir Borgþór. Við erum komin svolítið fram yfir tíman en ég ætla samt að leyfa örfáar stuttar spurningar. Það kemur höndurinn í sögum. Már Pétursson, það er ánægilegt að heyra og ég vil nú þakka fyrir þessu fyrir þetta mjög svo merkilega erindi, náttúrulega, og við sjálf þakka fyrir rannsóknirnar. En það var gott að heyra að hann er ennþá við sama Hikarsson. Og mér heyrist nú svona, án þess að ég vilji nú fara að leggja honum orð í munn, að það sé stuttumáli það að lúpínan, hún sé
dýrmæt nýtjajur sem að við hefum ekki að hlífast við að nota þar sem hún á við, hins vegar auðvitað verða haldin í skefum. En það sem að var nú til þess að ég stóð upp og langar til að bera fram fyrirspurn, það er varðandi þessa reynslu af beit sauðkindar. Þarna sáum við bara hér á mynd svart á hvítu hvernig land sem beitt er, hvernig hægt er að hérna losna við lúpínu þar. Og hvers vegna í ósköpunum eru menn að basla með orf og ljá og reyta þetta upp og ég vil nota þetta eitur ef að það er eins vel hægt að nota blessaða sauðkindina. Þeir hafa sagt mér þar áðunautarnir hjá bændasamtökunum að það sé ágætt að beita lúpínuna, hún bragðist kindum vel, framan af sumri. Þangað til þetta fer að blómstra. Nú, ég veit ekki hvort að það hef verið gert en maður veltir því svona fyrir sér að þeir hljóti nú að finna það út í samvinnu, náttúrufræðistofnur að menn og til dæmis nýjur ráðunautarnir hjá bændasamtökunum, þeir verða að geta sér gott orð fyrir eitthvað, að gera tilraunir með sauðfjárbeit á lúpínu. Því að það verður auðvitað að vera hagkvæmt gagnvart sauðkindinni að beita hann á lúpínu. Nú síðan auðvitað þetta með mosan, er mosin á Suðurlandinu, er þetta framtíðarsýnin, mosaþembur, þar sem að lúpínan var, eða er það möguleiki á því að grösin taki yfir eða verður að brenna mosa. Nú síðan er auðvitað ein aðal aðferð og ég er, þetta er allt saman spurningar til fyrirlesara, hvort að þetta sé eitthvað sem að skoðandi er. Sumt af þessu landi því er hægt að byrta í tún. Og við lesum þá stórfrétt í Morgunblaðinu að nú sé útflutningur á heyi og orðin mjög arðbær. Fyrirgefið ef að ég hef þessa fyrirspurnir um of. Þetta var góður fyrirlestur hjá þér, Már. Býtu nú við byrjuðum á hérna, hvort að sauðkindin væri mætti nota hana meira til að halda lúpínu í skefjum, er það ekki rétt hjá mér? Yeah. Og hérna, þetta hefur nú verið reynt í Skaftafelli, þar hefur fé verið sett í girðingunni við Bæjarstaðaskó. Ég hef nú svo sem ekki komið að því en ég fór þar inn eftir í fyrra haust til að kíkja á það og þetta hefur ekki gefið góða raun, sennilega fer fé þann allt og seint og það er erfitt að standa í þessum fjárrekstri sem er langt frá þarna, en ég held að menn eigi kannski fyrst og fremst að hugsa það að við halda, er ekki þessi virði að við halda beit ef að það er hægt á því að, sem sagt, að lúpínan fara að breiðast í stórum stílin á land ef að það er friðað. Það er einleið en síðan er það meiri háttar aðgerð að fara með sauðfé. Við höfum látið okkur dett í hug að bent á það að það sem möguleiki rísi að koma þangað með aftur með sauðkindina en menn vilja það helst ekki út af einangrunarstöðunni, en auðvitað sauðkindin hérna, eða beitin skiptir hérna verulega miklu máli og ég held svona í framtíðinni þá eigi nú vegur sauðkindarinn eftir að rísa aftur og henni verði, hún verði notuð meðalagast til að halda lúpínu í skefjum og beita svona svæði. Nú varandi mosan þá er þetta svona vissu árabili sem að hann er mikil síðan hjáðunar hann eða kofuna niður dregur úr húnum þegar lúpina lætur undan, þannig að ég held að við fáum graslind og jafnvel síðan einhvert líklega það víðir nemi landi þessu landi að það er friða, en auðvitað er þetta búa til frjósand og gott beitiland með lúpina á söndunum. Það er ekki spurning. Ég ætla að ítreka byrði ykkur að hafa spurningu stuttar. Já, þakkaði fyrir Hjörlöf Guttánsson, heiti ég. Mér finnst skorta verulega á að það hefði verið gert úttækt á Austurlandi og sjálfsagt á vestanverðurlandinu líka. Ég er ekki að kenna fyrirlesar það, en mér finnst að það þurfi að kortleggja þetta sem víðast landið og líka sko, útbreiðsluna eins og hún er í núinu og fylgjast með hvernig þetta þekjan vex. Svo vildi ég aðeins nefna það sko, að það sem að snertir austfirðina,
Þar er lúpinn í gífurlegri sókn í fjörðunum, í einkum í grennd við þéttbýli og það er til mikils ama fyrir vaxandi fjölda fólks vegna þess að hún gengur fyrir þar í mólendið, í ríkum mæli, útrýmir berjalandi og er andstyggileg umferðar eins og menn þekkja. Ég ætla ekki að hafa þetta fleira en hvetja til þess að það er ekki að samræmt átak til að kortleggja núverandi stöðu lúpinnar í landin og fylgjast með útbreiðslunni með skipulegum hætti. Takk. Ég held ég megi segja Hjörleifur að þetta verkefni er hafið og Kristín Svavarsdóttir er nú einmitt stödd hérna, ég veit ekki hvort hún vil eitthvað tjá sig það að kortleggja lúpinnar um all land. Kristín, viltu leggja orðið í belg? Og ég aðeins bæta við en varðandi vestfyrði og austfyrði þá er það alveg rétt, við höfum ekki verið að skoða framvindinni lúpinu breiðum þar, en við byrjum þetta verkefni þarna, fyrir 20 árum rúmum, þá vorum við fyrst og fremst að líta á þessu gömlu svæði, við töldum að mætti læra mest af þeim, en hins vegar vorum við nú að tala um það hér í hádegin í dag, Óli Nielsen, hann fær að fara í kringum all landið og er í tvo mánuði á hverju vori og við vorum að nefna það við fórstjórum hvort að við fengjum ekki að fara í svona lúpínu talningar á hverju. Þá myndi austur og vestur landið verða með. Ég ætla að þakka Borgþóri fyrir þetta ágæta erindi en ég ætla að segja ykkur það að Hákon Bjarnason, hann kom með lúpina frá Alaska 46 og ég vann hjá skóratinni vorið 47 og ég var vitna því þegar að Garðar sem að var í Múlakoti á Tumastöðum, hann sáði fyrsta lúpinu frá honum rétt fyrir sunnan Múlakot þar út á auranum og þetta voru ekki nema svona tveir lóar handfylli af lúpínu sem að fóru þarna út á aurana og upp af þessum sáðreit sem þarna var hefur lúpína svo dreist yfir all landið en spurning mín er svo hvað hátt hefur lúpínan að lifa á landinu? Ég sáði einu sinni lúpínu á Hveravöllum á Kili og hún náði ekki að fella fræð þar. Hvað er lúpínan komin hátt? Ég svara sig ekki nema þú setir Sturla. Þakkaði fyrir fyrirspurnina, en hún er, ég held ég með að segja, hún vaxi alveg upp í 600 metra hæð, hún við Blöndulón þar vex hún og dreifir sér í 500 metra hæð og ég gæti alveg ímynda mér það að hún felli fræ upp í 600 og geti dreift sér upp í 600 metra. Sigurður Magnússon veit þetta betur og hefur verið að skrá þetta. Sigurður, vilt þú bæta einhverju við þetta? Ég held að hún geti alveg lifað sem starf upp í 800 metra hæð. 900 og sáir sér þar. Ha? Nei. En með náttúrulega hlýnandi loftslagi þá auðvitað færast þessi mörg upp. Það er engin spurning. Já, ég ætla ekki verið langborður ég. Það sem ég ætla að byrja, það kom reyndar hérna núna allra síðast, það var hæðin yfir. Við sjáum að hvað menn vissum hana. Flestir, myndirnar eru frá stöðu sem er varða 200-300 metrar yfir, nema Hólasandur náttúrulega. En það var með hæðin yfir sjáum að það svarið eiginlega frá. Já, Sigurður Magnús heiti ég. Mig langar aðeins að leggja orð í belg, þetta er nú ekki beinlegis fyrirspurn. Það var ekki talað það að það sé nauðsynlegt að nota lúpínuna til þess að græða upp land. Ég vil bara minna á að
að það er alls ekki allstaðar nauðsynlegt til landið er mjög mikið að gróa mjög víða og Borgþór sýndi það einmitt á myndum hér áðan. Þannig að það er ekki endilega allstaðar rök fyrir því að nota lúpina til uppgræslu því að landið grær upp mjög hratt sem staðar. Ein örstu til lokin. Er ekki ráð að sá bara grasfrægi inn í lúpinubreiður og því nú sjáum við líka sko berja runna og hérna reynum við sá sem mjög grint í lúpinubreiðum bara að fjölga þessu með átaki. Já, hér sunnalands þá verðist nú grasi koma sjálfur sér, það er einhverju liti fyrir í landinu, það kemur ákvæmlega fljótt inn í lúpinuna og ég held að þurfi nú ekki að sá grasfrægi hér sunnalands sem það gæti verið á Norðurlandi þar sem þetta tekur langan tíma og þá mætti reyna þetta eins og til dæmis á Hólasandinum og fleiri tegundum og flýta þannig fyrir framvindinni. Það er rétt. Þá ætla ég fólki byrja að streyma út, klukkan er farin að verða áleið, en ég þakka ykkur kærlega fyrir. Kominn dag, ég minni ykkur á Hrafnaþingi eftir tvær vikur, þá fáum við gest frá tilraunastöðina Keldum, Karl Skýrsnisson, ætlar að segja okkur frá hvítabjarnakomum. Borgþór, ég þakka þér aftur fyrir. Já, og þakka ykkur fyrir komuna.